Bankada Fretilin husu ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão atu loke lalais auditoria ba erru ne'ebé oitavu governu konstitusionál halo durante mandatu. Kuarta-feira ne'e, deputadu bankada Fretilin, Aniceto Guterres Lopes, liuhusi intervensaun iha diskusaun jeneralidade ba proposta de lei númeru 12/6, segunda alterasaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, husu ba xefe governu atu loke auditoria ba oitavu governu nia sala ne'ebé durante ne'e sai problema boot ba nonu governu. Xefe bankada Fretilin ne'e hatutan nonu governu iha kompeténsia tomak atu halo auditoria ba oitavu governu nia sala ne'ebé halo durante mandatu. Bankada Fretilin hato'o ezijénsia ida-ne'e tanba nonu governu sempre fó sala ba oitavu governu hodi husik hela todan ou problema ba atuál governu hodi rezolve. Sim, señór. Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, kualkér governu, nune'e mós nonu governu, iha podér no kompeténsia tomak atu halo, no tenke halo duni auditoria ba governu anteriór sira hotu ninia errus ka ninia irregularidades. Maibé la'ós limita de'it ba oitavu governu. Liuliu auditoria sira ne'ebé kona-ba problema ka asuntu sira ne'ebé virál no sai preokupasaun públiku iha tempu naruk, sira-ne'e hotu tenke sai objetu ba auditoria nasionál. Tanba ne'e, Fretilin ezije duni atu halo auditoria ba asuntu ka problema sira hanesan problema ró Haksolok ne'ebé mosu kedas husi kintu governu, ZEESM, uma MDG, problema ho Lighthouse, programa sesta bázika, programa uma naroman ba povu, programa sosa asoens 650 milhões dólares husi Greater Sunrise ba Timor Gap. Problema osan 30 milhões ka 60 milhões PNDS nian ne'ebé señór Primeiru-Ministru suspeita lakon. Projetu Tasi Mane nian ne'ebé inklui Suai Supply Base, autoestrada iha Suai no aeroportu Suai. Promesa auditoria halo kleur ona dezde inísiu nonu governu asume podér, até promesa balu sai kedas ona kompromisu eleitorál ba eleisaun 2023 nian. Tanba ne'e, auditoria sira-ne'e devia konklui ona, señór Primeiru-Ministru. Nune'e, husu ba Sua Exelénsia señór Primeiru-Ministru atu relata ka informa mai iha Parlamentu Nasionál antes fim do ano 2024, atu nune'e hahú Janeiru 2025, nonu governu labele tan dun sala ba governu sira seluk hodi taka eventuais fallansu sira. Aleinde ne'e, bankada opozisaun mós ezije atu loke auditoria ba projetu infraestrutura tinan 2024, liga ho vizita Papa Francisco nian, ne'ebé halo adjudikasaun direta ho karáter urjénsia duvidozu. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.